10 lutego 2026 roku Gdynia świętowała swoje stulecie. Trudno uwierzyć, że jeszcze 100 lat temu była tutaj niewielka kaszubska wieś, a dziś to nowoczesne miasto portowe, które dla wielu stało się symbolem otwarcia Polski na morze. Z tej okazji wybrałem się na krótką rowerową rundkę po mieście, żeby zobaczyć kilka miejsc, które najlepiej pokazują klimat Gdyni i jej historię. Pierwszym miejscem, do którego się udałem, była Kamienna Góra. To najlepszy punkt widokowy w całej Gdyni. Na górę można dostać się pieszo albo charakterystyczną kolejką linowo-szynową, która sama w sobie jest już atrakcją. Z góry świetnie widać panoramę miasta, charakterystyczne Sea Towers, port, marinę, skwer Kościuszki i całą Zatokę Gdańską. Dopiero stamtąd można zobaczyć, jak bardzo Gdynia związana jest z morzem i portem. Później ruszam na bulwar nadmorski. Jak zawsze, kiedy tylko dopisuje pogoda, jest tutaj mnóstwo ludzi i to nawet w chłodniejszych miesiącach. Jedni spacerują, inni biegają, jeszcze inni po prostu siadają i patrzą na morze. To jedno z tych miejsc, które praktycznie żyją przez cały rok. Po drodze mijam pomnik Rybek, charakterystyczny symbol bulwaru, a kawałek dalej stoi ORP Sokół, łódź podwodna, która przypomina o morskiej historii miasta i tradycjach marynarki wojennej. Ważnym symbolem kulturalnej Gdyni jest Teatr Muzyczny imienia Danuty Baduszkowej. Budynek u stóp Kamiennej Góry od lat jest miejscem, które kojarzy się z wielkimi musicalami i wieczornym życiem miasta. Teatr działa od 1958 roku. Sam budynek mocno zmienił się przez lata. Po rozbudowie i modernizacji stał się największym teatrem muzycznym w Polsce. 3 sceny mogą pomieścić ponad 1500 widzów. Następny punkt mojej wycieczki to skwer Kościuszki i molo południowe. Tutaj morski klimat czuć chyba najmocniej. Cumują tu statki Białej Floty, można zobaczyć żaglowiec Dar Pomorza, który przez lata szkolił przyszłych marynarzy, a tuż obok stoi ORP Błyskawica, legendarny niszczyciel i jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Gdyni. Na końcu mola południowego znajduje się oceanarium, czyli gdyńskie akwarium. Na samym końcu mola południowego znajduje się też jeden z najbardziej charakterystycznych symboli Gdyni – pomnik maszty, często nazywany po prostu żaglami. To ogromna stalowa instalacja przypominająca maszty żaglowca z rozwiniętymi żaglami. Konstrukcja ma około 25 metrów wysokości i została ustawiona w 1980 roku jako dopełnienie stojącego obok pomnika Józefa Konrada Korzeniowskiego, słynnego pisarza i marynisty. Wjeżdżam na dawny teren marynarki wojennej i przejeżdżam dawnym nabrzeżem Dalmoru. Kiedyś stały tutaj hale i infrastruktura związana z przemysłem rybnym. Dziś miejsce zmienia się praktycznie z roku na rok. Pojawia się nowa zabudowa, apartamentowce i inwestycje deweloperskie z naprawdę kosmicznymi cenami. Trudno nie odnieść wrażenia, że Gdynia mocno się zmienia, a dawne portowe tereny coraz częściej stają się luksusową częścią miasta. Na odnodze Yacht Parku przy basenie prezydenta stoi pomnik Tadeusza Wendy, człowieka, bez którego prawdopodobnie nie byłoby współczesnej Gdyni. To właśnie on zaprojektował port, który stał się fundamentem rozwoju miasta i całego polskiego wybrzeża. Kieruję się w stronę nabrzeża pilotowego. Rzut okiem na tereny portowe. Ta część Gdyni ma szczególnie industrialny charakter. Tuż obok znajduje się nabrzeże węglowe, na którym, nie będzie zaskoczeniem, przeładowuje się węgiel i cała okolica pokryta jest pyłem węglowym. Na chwilę zatrzymuję się przy urzędzie morskim z charakterystycznym trójkątnym schronem. Budowla wygląda nietypowo, ale miała swoje zadanie.
Dzięki trójkątnemu kształtowi konstrukcja miała odbijać pociski i zwiększać bezpieczeństwo podczas wojny. Zbieram się na nabrzeże pilotowe obok Muzeum Emigracji. To miejsce ma zupełnie inny klimat niż reprezentacyjna część miasta. Jest bardziej surowo, portowo i spokojniej. Obok stoi nowoczesny terminal pasażerski, do którego zawijają wycieczkowce. To ciekawy kontrast. Z jednej strony historia emigracji i ludzi, którzy stąd wypływali w świat, z drugiej nowoczesny port i współczesna Gdynia. Nabrzeże pilotowe to miejsce, gdzie statki wchodzą do portu. Wracam do centrum przez węzeł ofiar Grudnia 70. To miejsce przypomina o tragicznych wydarzeniach z czasów protestów robotniczych. To właśnie tutaj milicja strzelała do stoczniowców podczas strajku w 1970 roku. Stąd niesiono na drzwiach ciało Zbyszka Godlewskiego, który później stał się symbolem tamtych wydarzeń jako Janek Wiśniewski. Do dziś ulica, którą jadę w tym momencie, nosi nazwę Janka Wiśniewskiego i przypomina o tej historii. Dojeżdżam do dworca Gdynia Główna Osobowa. Przy dworcu warto zwrócić uwagę na odnowiony dworzec podmiejski SKM. Budynek po remoncie odzyskał swój historyczny charakter i dziś wygląda naprawdę świetnie. Zachowano klimat dawnej architektury z lat 50., charakterystycznej dla powojennej Gdyni, ale jednocześnie wszystko zostało dostosowane do współczesnych standardów. To dobrze, że podczas remontu nie poszli w całkowicie nowoczesną bryłę ze szkła i stali, tylko postawiono na odtworzenie detali i klimatu starego dworca. Dzięki temu miejsce ma swój charakter i dobrze wpisuje się w modernistyczną historię miasta. To trochę pokazuje, że Gdynia potrafi rozwijać się nowocześnie, ale jednocześnie szanować swoją architekturę i historię. Przy dworcu znajduje się też bardzo wymowny pomnik Gdynian wysiedlonych. Instalacja robi ogromne wrażenie i daje sporo do myślenia. Przypomina o mieszkańcach, którzy podczas II wojny światowej zostali zmuszeni do opuszczenia swojego miasta i domów. Jeszcze przejazd ulicą Starowiejską. To właśnie tutaj znajduje się domek Abrahama, jeden z najstarszych budynków w centrum Gdyni i prawdziwy kawałek historii miasta. Niewielki kaszubski domek pamięta jeszcze czasy, gdy Gdynia była spokojną rybacką osadą, a nie nowoczesnym portowym miastem. Budynek należał do rodziny Antoniego Abrahama, czyli słynnego kaszubskiego działacza i patrioty, który mocno walczył o polskość Pomorza i dostęp Polski do morza. Sam Antoni Abraham do dziś stoi na placu Kaszubskim i dumnie patrzy na miasto ze swojego pomnika. Przejeżdżając przez centrum, nie sposób nie wspomnieć o ulicy Świętojańskiej, ważnej ulicy Gdyni, która przez lata zmieniała swój charakter. Dawniej była główną arterią młodego miasta i symbolem dynamicznego rozwoju. W czasach PRL-u tętniła handlem i życiem, a dla wielu mieszkańców była miejscem spacerów, spotkań i codziennego życia. Dziś Świętojańska wygląda zupełnie inaczej niż jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Zniknęła część dawnych neonów, kiosków i starych sklepów pamiętanych już tylko przez mieszkańców. Pojawiły się nowe lokale, odnowione kamienice i bardziej nowoczesny charakter ulicy. Przy ulicy Świętojańskiej znajduje się bardzo ważne miejsce pamięci – pomnik gdyńskich harcerzy, poświęcony harcerzom poległym podczas II wojny światowej. Monument odsłonięto w 1966 roku i upamiętnia członków tajnego chówca harcerzy, którzy prowadzili działalność konspiracyjną i wywiadowczą podczas okupacji. Na koniec przejeżdżam obok stadionu miejskiego Arki Gdynia przy ulicy Olimpijskiej. Nawet osoby, które nie interesują się piłką nożną, kojarzą Arkę i jej żółto-niebieskie barwy. Dla wielu mieszkańców to coś więcej niż tylko stadion. To miejsce mocno związane z historią miasta i sportowymi emocjami kilku pokoleń Gdynian.
Obecny stadion został otwarty w 2011 roku i zastąpił stary, wysłużony obiekt. Dziś to nowoczesna arena mogąca pomieścić ponad 15 tysięcy kibiców. Mimo moich dawnych docinków i żartów na temat gdyńskich dróg rowerowych, bardzo lubię to miasto. W końcu właśnie tutaj się urodziłem i spędziłem pierwsze lata swojego życia. Może dlatego zawsze wraca się tutaj trochę inaczej, z sentymentem i poczuciem, że zna się to miejsce od zawsze. I właśnie za to lubię Gdynię najbardziej. Za połączenie morza, historii, modernizmu i tej wyjątkowej atmosfery młodego miasta, które ciągle się rozwija. A ja naprawdę mam nadzieję, że będzie rozwijać się także rowerowo, żeby mieszkańcy i turyści mogli jeszcze lepiej odkrywać ją na dwóch kółkach. Drodzy widzowie, i to by było na tyle, jeśli chodzi o materiał z Gdyni. Dziś tak troszkę inaczej, z lektorem. Mam nadzieję, że się Wam podobało, a tymczasem życzę Wam pięknej pogody, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!